Ka tupa, an u der lai khawma, a tak an ti chu kha, ka ti da dang chu, ka da dang chu, ni le ni chu kan chu. Kei khawm ni le, a nu le pa khawm ni le, ni le, ni le. tieng a. Sunpuina thilpek hun hmangtu dinghai, Local Church Committee, KTP, NSSP, puhai, chun nuhmei pawl, hung cha bawk ding a nih. Thlamuongna thuchah hriltu ding Reverend Michael Z Zote, PS, inneitu hung um a ta. Chun vuitu ding Pastor H Robert a ni ding a nih. Mihriem program ni der lo, mihriem program nei pui khawma, mihriem program siem ni loin Pathien chu Pa program siem hmangin hei um a. Tukhawm ni sien la, vawizan ei program hmang, hmun hrang hranga hungtuhai le, lai khawtlanga chengtuhai khawm ni la, zan sawt tak ni sien la khawm, Pathien program mi siem pek, hang hmang thei le hang hmu thei ei, Pathien kuoma lawmthu ei hang hril ni sien, Pathien thu tak tiengin ngaithla ngei ei tih. Unauhai, tisa le thisen hin Pathien ram hluo thei naw ni, hluo thei naw nia, hmawn thei hin hmawn thei lo chu hluo chuong bawk naw ni ti ka hril a nih. Pathien thu tak ropui tak ei zuk suklang a. Hi ei taksa hin Pathien ram ei hluo naw ding zie tirko Paula chun chieng takin a mi hril pek a. Chuong ang chun vawizana sunna phurtuhai, sunpuituhai khawm, ei taksa hin Pathien ram ei hluo naw ding a nih ti chu, tirko Paula'n min, taksa le thisenin Pathien ram ei tlung thei naw ding a ni leiin, sukdanglamin Pathien kuom ei la tlung vawng ding a nih ti chu ei Bible chang tieng hman thawk chun chieng takin a mi hril pek a nih. Tuhin ei hunhai po po mi hlan pek dingin ei Upa Damsang ei ko ei ta, chun inpakna hla ei sak sunzawm pei ding ei ni sien ka tih. Pathien hmaa kunin lo ṭawngṭai. Lalpa mi hmangaitu, nangin kan chunga i hmangaina inlangtir pei leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che a. Thina mangangna buoina kan tuok chang khawma, bel ding le innghatna nang Pathien hring kan nei lei che khawmin kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Hi kan ring nawk karin kan unauhai, U Zaia le Pi Khuoinunnem kara rila ra ruochan i pek. A pahnina, Guwahati laia school kaia um chu tuoksuol tuokin, accident-na tuokin, thinahai lo tuokna chungchanga nu le pa, u le nau, kohranhai le lainatu tam takhaiin, zanita inthawk khan buoipuiin kan lungngaiin, Lalpa, poi kan ti a, na kan ti a, nisienlakhawm nangma remruot a ni leiin, iengkhawm keinin thaw thei le hril thei kan nei naw a. Chuleiin chun nangma remruota innghat zo thei dingin nangin kan lungril ram senga thu hril dingin lunginsietna kan ngen che a. Program tuhin kan hang ṭan ta a. Lalpa, kan program po po hi nangin khang chen mi ṭhuoi ang khan, tluong taka mi ṭhuoi a, i thilthawtheinain kan mamaw tak thlamuongna dam, kan mamaw tak hlimna dam, kan mamaw tak Lalpa, chuong chun nangma tieng ngha a, khawvel tieng thil kan ngaituonahai po po theinghil thei dingin nang mi ṭhangpui dingin lunginsietna kan ngen bawk che a nih. Kan program kan ṭan ta, kan tawp chen mi ṭhuoi a, mi umpui dingin, chuonghai chu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Salem khawpuia hang lenghai chun suolna ral an ngam ta ti an ṭi ngai naw. Aw, lawmin zai an rem hi. Lawmin zai an rem hi. Suolna ral an ngam ta ti an ṭi ngai naw. Aw, lawmin zai an rem hi. Zan nu le pa hi lusun tuorpui dinga hungtuhai po po, Rengin Dohling Local Church hmingin ka lawm lut tak zet cheu a. Chun hi vawizan program ei lo siem dan vawizan hin iengkim sukfel vawng kha ei hang beisei a. Chuong tak chun ei hun, ei program ei hang fe thleng ding a ni a, lo inhnu ta sien la khawm, hi invui hun hi dar 3 vel a ni ding a ni a. Chu chu nu le pa, zan sawt tak ni sien la, ngai poimaw takin, khaw dang danga hungtuhai le ei program la hmang seng dingin hi ei infiel tak zet a. Chun program-a hun hmang nuomtu mimal dam, group dam ei lo um a ni chun ei conductor le ṭhe pawhin hun kha ei hmang thei a ni ti kha ei lo puong lang sa a nih. Phur um sien la khawm ei chan ta, ei thaw ding kha hung ni ta. Vawizan hun ei naupa, ei ruolpa, naupang pawlin ei inpam em em a, vawizana ei unaupa, ei naupa hi thu tam hril naw ngai ta, ṭhat deu le ropui deu khawm thilhai kan zuk thaw nuom a chu. Ana chu, remchang nawna tam tak a um a, vawizan hun naupang pawl bikin thuziek inhlan kan ta, chu chu le ama hming puolin thingpuihai khawm naupangin thingpuihai khawm kan buotsai a, chuonghai khawm chu an zo thei chun hung sem an ta, hun kan hmang lai hin. Chun ama ruolhai, pasalte le nuhmeitehai kha hung unla, hi lai hin hung hnai unla, ei program hi hun sawt ei hmang thei naw ding leiin. Hieng tieng hung unla tuhin, ei unaupa, ei ruolpa hi ei inpam em em a nih. Ni sien la khawm, mihriem remruot le a Pathien remruot hi an ang naw a. Mihriemin inpam inla khawm Pathienin rem a mi ti pek huna chun, ei thu, ei cham ni loin thil ei tuok la poi khawp el a, thlamuong theina kan nei naw a, sungkuo khawm ni sien la khawm an thlasietpui ding ni loin, kan thil hung thaw hi anni khawmin kan ngainat em em a, kan inpam a nih, naupang fel em em a nih a, secretary-in hi thuziek hung suklang sien la, chu chu inhlanna le a ruolhai le ama kan thei tawpa kan tuomna a ni ti chu kan hung hmang zo ding ni sien ṭha a tih. Thuziek hung suklang ei tih, ngainatna thuchei kan ngai bang lo, Mister Emmanuel Lalneithlung Thiek, hringnun hrui ang sei sien kan ti lai hun lo taka thina nunrawngin a lo her tliek hi a ruol dithai hin tuor thiem harsa kan tiin kan ngai tak zet a, sakhming innghil nawng kan tih. A mi inthienghai thina chu Lalpa ngai chun hlu tak a nih. Sam number 116, chang 15. Pu Laldomsang Ṭamhrang, Superintendent, Tlangval J. Lalhritsang Zote, Secretary, Dawiheng ICI Naupang Pawl. Ziek a nih. Vawisuna ei thil tuok hi ei mang ni sien, ei nuom el a, amiruokchu mihriem remruotna ni lo, Pathien remruotnain hi thil hi ei chunga ei tlung a nih a. Vawi hi khawvela hin vawisuna hringa dama la umhai khawm hi ei hringnun hi a mak de aw tiin ei dam lai ni hi ei la tiem ral vawng ding a na. Lalpan a hmangaihai ta dinga a buotsai van Jerusalem thar hi, hi hnuoi taksa put hin ei tlung thei naw ding a ni leiin thina hi um a nih a. Isu Krista ringtuhai ei vang nei em em a, ei thi khawmin hring dinga thi ei ni lei hin ei vang a nei em em a hi. Vawisuna ei naupa ei lo chan khawm hi van Jerusalem khawpuia Lalpan a hmangaihai ta dinga a buotsai van Jerusalem khawpui inhawia chun ama chu hi khawvel rinumna le harsatna hrim hrim um ta lo, natna thina um ta lona hmuna hadam takin mi lo chawl pek ta hi nuhai khawmin kan ngainain kan hei sun em em a. Chuleiin Christian nuhmei pawlhaiin thu tam hril loin, puon inkhumna hung nei kan ta chun HWA hming khawmin puon inkhumna nei zawm ka ta chu kan hun kan hmang zo a ni raw se. Ṭhalai pawl hmingin naupang tak ni lang khawm ka inngir el a, lo hriet thiem ding sien la. Vawizan hin kan chairman tak a naupa Emmanuel thla liem el dingin ei um ta. Ṭhalai pawl chun poi kan ti, kan hei tuorpui tak zet a. Hun lo hung um pei a, ṭhalaihai sawr ṭangkai tak ni thei dinga ei lo ngai a nih a, amiruokchu ei remruotna ṭhang ṭhak loin ei hei thla liem el ding hi inpam um hle a, nisienlakhawm iengkhawm thaw thei nei naw a, a hun hnuhnung taka kan thil thaw thei sun, puon inkhumna kan vice chairman le ei nei kan ta, chu chu kan hun hmang zona ni el sien la ṭha. Ka ta, chairman hai pahni, pu hai ve ve an nei bawk le, remchang naw ding an lang a. Hi lai tieng ṭhuoitu Pu Lalsiemthar le Pu Rothar han hnai pek hai sien la. Le vawizan a bikin Emmanuel Lalneitlung hi ngaina dum ka ti khawp el a, kan mimal taka. San chu naupang ṭhuoitu a kum tam tak ka lo ṭhang a. An hel deuna khawm ei lo hal le, ei inpak le, khang a, ei lo control ve a ni lei khan, lungril takin ka lungril la khawp el a, ka ngaituona po po fang suok niin ka hriet a. Chun khel a vawizan hin, Doheng Local Church Committee hmingin puon inkhumna an tuor tak zet ti hrietnain puon inkhumna nei kan hei nuom a. Chu chu kan tuorpuina entirna, puon inkhumna chu Pu Rothar le Pu Lalsiemthar in nei pek an ta. Chu chu hun kan hei hmang zona ni nghal sien la ṭha ka ti. A hmasan, ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Vawizan hin ka pa, ka patehai khawm an hung a, ka uhai khawm an hung a, amiruokchu hi laia ka pate Emmanuel Thiek a pu takin vawizan ni hin chu ka ngir thei naw ding a na, puhai aiin nang ngir la a mi ti a, inphalam um ka ti a, hi lai hin ka patehai, ka uhai khawm an um zing laia kei a mi hang pek bik hi inthlahrung um ka ti hle lai zingin, ṭawng sel lovin hi lai hin vawizan ka hung ngir a nih ti chu a hmasan ei hriet thiem zawng dingin ka hei hril ni sien la. Chun hi vawizan nia Emmanuel Thiek kan tupa ruong mi hung ukpui ding le mi hung sunpui dinga hung khawmtuhai po po, puhai hmingin, a puhai hmingin in kuom senga lawmthu ka hung hril a. Chu el chau chu ni lovin, Guwahati tlanga dam, Guwahati Hmar Welfare Society hai chunga khawm puhai hmingin lawmthu ka hung hril a. Chun ICI City Church chunga khawm an lo hriet phak naw a lo ni khawma, an chunga lawmthu nasa takin puhai aiawin kei hril a. Chu el chau chu ni lovin ei hnam phung renga tlawmngaina ti angin, chuong ang tlawmngaina chu insuoin Guwahati-a inthoka hungin eini khuo a hung hrawna taphawt a, HYA dam, val damin, tumpuon in mi lo hei inkhum pekna hai hi puhaiin lawmum kan ti tak zetin, in chunga lawmthu hril seng lo kan bat a nih ti kha, lawmthu thiem lo deuin kan hril a, ei unau Khawhnai ti Retzawl hai khawm, iemani zat mi an mi lo fe pek ta, an la um a ni chun an chunga khawm lawmthu nasa takin ei hang hril ni sien la. Bible-a ei hmu angin, Aw Lalpa, tu am ka na, ka sunghai tu am an na, hi chen chen hi i mi ṭhuoi, a ti ang elin, thlavai le ringvai taka kan tupa um lai khawmin, mawi le ropui taka mipuihai tlawmngaina zara kan tupa mawi taka hi lai hmun chen ṭhuoi tlunga hang um hi nangni zar le ei Lalpa Isu Krista mi hmangaitu Pathien zar a nih ti ka hrietin, puhai aiawin in chunga lawmthu ka hei hril ni raw se. Hi Emmanuel Thiek hi tuta local secretary-a inthok dam, naupang pawla inthok dam le nuhmei pawlhaia inthoka ei hriet dan a khawm, naupang fel tak, mi biekin hawi tak le ṭawngbau thiem tak, mihai be lawm lawm mi a nih ti chu hriet theiin a hang um a, chuong ang chun nu le pahai le pi le puhai chun, nakie huna mi ṭangkai, mi suong um a la hung ni ding a nih ti hi beiseina inthuk tak neiin, chuong ang chun mihai thiem inzirna hmuna, Guwahati hmuna hai, lekha inchuk theiin a hang um a. Chuong anga beiseina a hang um zing laiin, zani zan tieng khan, chanchin ei ring naw tieng taka a hung tlung a, pawi ei ti em em a, hre phak phawt chun chu mak ei ti a, a rapthlak ei ti a, a ngai khawm an tak bawk a nih. Chuong ang chun puhai khawmin pawi kan ti a, kan sun tak zet a, kan tupa thina hin na kan ti ve a nih. Chuleiin puhaiin a chunga hin thawpek thei kan nei naw a, a nu le pa khawm thlamuong theina kan nei nawh. Nisienlakhawm Pathienin, ei Pa Pathien mi hmangaitu, hi khawvela mi siemtu ei Pathien chun a nu le pa, a pi le pu hai khawm thlamuongna mak le danglam takin a ṭhuoi ngei kan hei beisei a nih. Chuleiin kan tupa hi kan inpam a, kan suong a, kan suong lai zingin hieng ang a hei um hi kan tuor tak zet a nih ti inentirna le kan sunzie inentirnain a chunga puon inkhumna, puon dum inkhumna nei kan ta, chu el bakah, a hming leuin thingpui kan hei buotsai a, chu chu, thingpui buotsaituhai kuoma kan inhlan a, anniin remchang an ti huna, puhai thingpui an hung sem huna, an hnik khawma, an hnik naw khawma, puhai thingpui mipuihaiin mi dawn pek dingin kan hei ngen cheu a nih. Puhai puon inkhumna mi neipui dingin hi ka pate Upa Darthangvung a um a, chun Upa Lalawisung, ka u Lalawisung le chun a pu tak ka u Timothy le kan paliin puon inkhumna hang nei kan ta, chu chu puhaiin a chunga kan thilthaw theina nuhnung tak le kan tuorzie, kan sunzie entirnain, kan hang thaw ni sien, chu chu puhai tieng panga inthoka vawizan nia kan hung suklang ve thei kan tuorzie entirnain tiin, chu chu hang inkhum kan ta, kan hun kan hmang zo ni el sien ṭhang a tih, ka lawm e. Tlanga hla kha pakhat hei sak ei ta, chu zoa chun inneitute hun hei pek ni sien ta. Le hi zan sawt tak kan khawma hmangaina leiin hei thung pek a lawm ka ti khawp el a. A lungrila thu umhai ka hril nuom hai khawm ka hril ve ve thei naw ding a na. A pain mi hung nei pek dinga ka ngai a. Amiruokchu, pakhat bang hi, hril naw tawp khawm chu hril ṭhain ka hriet naw a. Zani ṭuma khan siet tuokna thua, vawizan hun hai chen a ni khu hek zawngin, zan sawt tak tak hai nem a hung ngai a. Nu le pa hai khawm ni sien la, nunghak tlangval inremtuhai khawm sawl um tak ding chu ni tang a ti vawizan chena ding chu. Keini khawm zani hun chanchin kan hriet lem ruolin Guwahati tieng kan tlan kai a. Ruok khan hung mela zuk la kal thei nawk naw lei khan, Meghalaya rama um an ni lei khan, a tieng hun hai kha kan lei tlan nawk a, hun sawt tak dar 1 vel kan hung suk thlak thei a, kohrana Ngaisei kohranin puithu takin program hai an la siem a, hun hai an la hei hmang nawk le. Chun kan hung pei Mahur-a Saron-a ṭhalai pawlin val haiin an hmang a, chun Retzawl-a HYA-in program an hmang bawk a. Hang hai po po kha Pathien hin malsawm tlak lo, chawimawi tlak lo hai mi va chawimawi de aw ka ti a, ropui ka ti khawp el a. Chun ka naupa chanchin ka hriet tar khan kan let hlu tawp a, ka um dan kha mumal rak loin ka hriet khawpin ka buoi a, ka lungril a na khawp el a, amiruokchu kan fe inthawk khan ka naupa chu hmui hin mitthli chu sukthla ta lo ding ti kha, sukthla lang khawm a ṭangkai chuong naw ding a nih ti kha lungrila um lei khan. Vel tam ṭawngṭaina ka nei a, ka fe a, Pathien ṭawngṭaipuituhai zar le ka ṭawngṭaina Pathienin mi dawn a, tling takin a ruok hai mualpho lovin ka inthei ropui ka ti a. Ka beiseina khel tieng thil a na, thu lungṭhawng, hieng ang thil khan mi deng a ti ti ngaituona ka sie ngai naw hrim hrim thil kha ei ni a. Ka nauhai thi thu hin mi deng a ti ti hi ngaituona ka lo nei hlak ni sien chu dam ka ti khawm chu ka ngaituo. Amiruokchu chuong ang lungril reng reng chu ka nei naw a. Ama tak Manuel lem hi chu a hming khawmin kan ko naw a, Manu, Manu kan ti a. Kan dut em em a. A fe kai ding khawm khan bazar-a nu le kan ṭhuoi a. A dit a zawng a, an chawk a. Inkhawm thuomhnaw kha zawng rawn lei khan ka lawm a. Good Friday tawp a ni bawk. Good Friday nia ka hang ding a dum kan, sakawr dum le kekawr dum a ni ding a nih ti hai dam kha. Hang hai kha thuomhnaw hai kha ram tin hai kha mi ngen pek a. Ni danga naw ang tak khan incheina hai khawm ni sien la, hang khan zawng inkhawm hai kha mi hau pek a. A hringnun tawi ding hi lo hrietna ni ding ti hai dam kha ngaituona tam tak an vak a, khi lai hun hai kan hmang a, ropui ka ti em em a, Thangsuo puon a, Thangsuo puon khawm bek ni zetin an mi rem pek a, an mi rem pawng pek a. Tuom puon, thil dang dang hai, tangka sum le pai hai chenin, a ralna sum hai khawm ṭhahnem tawk tak. Guwahati-a welfare hai, ei kohran hai an thawk khawmin an hei dawng kha ropui ka ti a. Pathien hin a mi ṭhuoi de aw ti hi ka hmu thar a, chuleiin chun vawisun hin ama hi ko lang khawm kan ko kir ro ta lo ding a na. Hung khawm hung nawk ta bawk naw ni a. Amiruokchu ni khat naw le ni khat chu hma intuokin kan la um ding a nih ti hi Pathien zar chauin. Chu chu huna chun van Jerusalem thara chun la intawng nawk kan ti ti hi. Hi chau hi beiseina ka nei an ta ka naupa chun hi. Chu khel ti chu beiseina ka nei nawh. Amiruokchu lawmna ka nei. Ka hnuoi beisei ang nasa khawpin ka ti ta. Ka beiseina po po fun khawm ta. Kan nghatna bik angin ka ngai a, ka nau po po, ka nauhai pathum ka nei a, nau lai ka dut bik deu takin khawmin ka hriet a. Nau hi dut bik khawm hi nei nuom hlak ang deu hin. A mi chawk lum thei tak khawm ama hi na. Lo reng dang hai ṭawng pek pek lo an na, ama hi chu ṭawnga mi suklum theitu tak a nih. Hieng anga hang um el hi chu patling an tak khawp el. Na chu Pathien hin ka pal phal ni ti hi. Keiin ka hmangai ka lo sawn a chu kei nekin a duh thiem lem a nih ti ka hriet a nih. A dit hai thaw pek thei naw ning a, a hmingin ka thei naw ning. Amiruokchu kei neka hmangaitu lem kuoma chawl an ta, tun chu poimaw ni ta naw ding a nih. Ṭan dang char khawm a nei naw ding a na. Ka harsat chang a, ka rethei chang a, school fee ding hai kan tu thei naw chang a, ṭan dang char hai tuk dan ding hai dam ngaituo a. Ka hang hai tuk ta lo dinga Pathien mi lak pek a na. Thil suol le thil ṭha naw thaw ding laka lungril sawl um ta lo ding a na. Vawisun hin kan inṭhena hi na sien la khawm lawmna a nih ti hi. Chuleiin chun hung thlan khawmtuhai khawm nunna hmangai taka in mi enkawlna hi kan phu naw ni ti hi ka hril ni sien la. Ka pain hun tawite hmang sien la. Awle hi an u rengin an hei kim dak thei a ka lawm a. Lungngai huna khawm ni sien la, lawmna huna khawm ni sien u reng kim dapa an hei intuorpui thei hi ka lawm a. Pathien zar kan zo a. Hi hi, a thina tieng panga lang hril met lang ka nuom a. Guwahati tieng khan ei hotuhai khawm khan awi maw vang hlak a, kei ka lungril an rang thei a. Chieng taka mi zuk hril thei lo cheu khui chu iengtin am ei ka zuk hril ding ti damin ṭawng a hai mawl takin kan nei hai kha pawi ka ti em a. An ngaithiemna insang tak vawizan hin um naw hai sien la khawm, hril thei ei tu ei um a ni chun. Ni sien ka nuom a. Vangduoi thlak takin a ruolhai le insukhlimna thina. Chu chu hmun danga um a ni lei khan a na em em a. A pa zuk hril ding kha, thil chieng kung loa zuk hril ding kha harsa em em a, a lei khan ka inhnaw tum a. Chun pastor khawma hun nei ni a. Hi, inthlana program siem thei met unlang a ti a. Amiruokchu hieng tieng hun ka hei en a, remchang ding ka hriet naw ngei e. A thei hram a ni chun inthaw naw khawma pawi naw e, ka hei ti a chu. Ka ropui takin hei thaw a. Ka tupa, kan naupa chunga, Kristienhai lawmhai lawmpui le, ṭaphai ṭappui dinga Isu Kristan a mi ti ang takin, ropui takin an hei chei a nih. Chawimawi loa tuin ei um a ti a chu, tulai Kristien ei hung changkang ti a, ei taksa hman thei khawm pui chawimawi nei tun ta hi ti, ti ei am lungrila ngaituona min nei tir a. Ang kan ropui tak le chawimawi takin an hung inthla, thuhai kha ka hrietin lawmum ka ti em em a, an puon a vel a velin a hung hril ta chieng em emin a na chu lo thei lo ka hriet leiin ka hril ni sien la chun, khawtin a hung sirna haia lampui ṭhum tina khan ditsakna hung lo peiin hi insung hung lut chan khawmin ropui kan ti em em a, hieng ang inditsakna le hin chawimawina hi Lal Davidin a ti ang hrimin an sang beka ka phak naw ni ti ang hlawlin keini ta ding chun an sang em em a nih ti hi ka hei hrilin in chunga lawmthu ka hei hril ni sien chun, zani hmasaka inthoka ei inrimna hai ka ngaituoin a sawl um em em a, zan khawvar hai ei mu lo, ngaituona sawl tak nei sengin, hi te iengtin am hung ni ding, tuhin Retzawl khawm ni sien, Bethel tieng khawm ni sien, Saron tieng khawm ni sien, Aizawl tieng khawm ni sien la, a tu el khawm kha ka hmain an mi phone vawng a, a san chu ieng leia in mi phone hmasa am in hriet ka ti a. A san a um a nih. Keini hi kan chanchin a buoi a ni hi ti. Kan naupa hi postmortem a ni ding, ieng hun am kan kei dawk ding, ieng hun am dawi hieng a hung tlung ding, iengtin am in hung ding ti ka hril thei si naw chun ka hril, ka ko ngam naw cheu a nih. Nangni ngaituo ro ti khan phone ka thaw hai chu ka hril pek a, chuong ang chun hin za um khawp el a, ei hotuhai khawm hun taka zan sawt tak hnunga an hung pek a, kei chu sute buong deu ka ni leiin ka lo hril hman ta. Ei hotuhai chu sawl loin local sunga khawm ei zo thei naw ding a ni aw ti hai ang kha ka lo hril hman ta a. A zong kei hotuhai, inring taka hi laia sawt tak an um ding kha kan huphur pek a. Hmangaina hai suklang pekin hi lai hmuna hin Hranghlute kan hmangai em em el, kan dawt lai vui hmang dinga kan phal naw ni sien la khawm, a vuina program hmangpuia lo mawitu dinga in hung hi in chunga kan lawm tak zet zet a nih ti chu lawmthu ka hei hril ni sien la chun, anni u Reng chungchang thu khawm Jehova khawm a umna hla em em a. A upa khan um naw chun ka thlamuong naw nih a ti a, zuk incha hung tlan vang vang a na, ei ngai khawm kha ṭawngṭainain Pathien kuoma, Lalpa hung ṭhuoi rawh, nang naw chu ṭhuoi thei ding an um nawh. Accident theina laka dam ka ṭawngṭaina hai po po Lalpan mi sukhlawtling pek a, vawizan hin hlawtling taka hei invui liem thei a, ei thei ang tawk tawka intuorpui intuo a, ei hei um hi a ropui em em a, chun anni u Reng chung khawm ka lungril ru taka chun Pathien ka lawm a, ka lawmthu ka zuk hril ni sien la. Ni a ro chu ṭapna hun a ni leiin ṭapna kha chu a um hlak an de ngei a nih. An mohai chu nasa takin an ṭap a, poimaw chuong nawh. Kha nek khawm khan ṭap sien la poi chuong nawh. Ṭapna ram khawvel ei sukdik nana, amiruokchu Pathienin thleng thei ei ta, ang khan ka hei chawi ding a na. Chun a tawp taka kan chan mawi mawi cheu chu in zing ṭawngṭaina haia in mi hriet zing kan nuom a. Hi Zaia hai nupa lem hi chu, Zaia hi ṭap thei lo a ni nawk a. Chuleiin chun in ṭawngṭaina in hriet dan dingin in lunginsietna ka ngen cheu a. Chuongchun theinghil loa hmangaina in kuongkuo zinga um dingin in lunginsietna ka ngen a nih ti kha ka hei hril a. Chun khawsung valhai, ṭhalaihai, kawng iengkima fe le hung le Puarawn Zote hi, Zote chu ni ngei a chu. nuhai an thawkin unaua an inen a na. Chuleiin chun unau chang tak changin fe le hungnahai a ni ding aw ti hai kha, nanga chung kan nghat el a ni e ka ti pek a, kei chu ka ngan sie tawl a. Khang khan iengkim kha hung ni ve vawng a, ka lawm tak zet zet a, Pathien malsawmna tam takin ṭhuoi sien la tiin ditsakna khawm kan hlan a. Chuong ang chun Pathien ropuina, Pathien malsawmna, Pathien ditsakna nangnihai zara kan hei chang hi kan lawm tak zet zet a nih ti chu tawi te a ka naupa ṭawngbau ka hung sunzawm hei ni sien la ṭhang a tih, ṭawngṭaina hung nei ka tih. Hmangaitu Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le inzawm pa vana mi, mi lungsiettu, ka tupa hmel ka hmu chu, a danglam de pa. Nisienla Lalpa, nangin i hratna ni min thum nawk a. Malsawmna tam tak le dawrna hmuna hai taka la hai sak thei le, unauhai la inpawl tlang thei ni sien kan lawm a, lawmthu ka hril che. Unauhai hmangaina mi suklang pek in Lalpa, Kristienhai kan ni ang taka, i hmangaihai, i hnungzuituhai kan ni ang taka, kan tuorna intuorpui a, kan lawmna inlawmpui ding le hma tieng peihai khawm hmangaina inkaihruoi pei dinga ngenna le Lalpa, an hmelhai khawm hungtuhai po po hi kan ko naw. An mi hmangaina le an hung a nih. Chuleiin chun hieng ang thil mi thaw pektu Lalpa kan lawm bek bek che, tharin inpakin lawmthu ka hril che. Hma tieng peihai khawm i dit zawng ang taka kal chawi a, i malsawmna kut hrata mi ṭhuoi bawk dingin, kan bawsietnahai ruok ngaidam dingin, chuong chu sandamtu ropui Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen. Parmawihai khawm hi a chuoi thei. Ei dam lai ni khawm hi liem sa ngei a tih. Sienkhawm Lal dit um Isu ka nei. Lili parmawi Lal Isu ka nei. Kei dingin a par chatuon ram mawia. Rinuma khawm ama'n a mi umpui pei. Lili parmawi Lal Isu ka nei. A hmangaina'n a mi mawi khin. Vawituk ti ta ngei te. Emmanuel Lalzuitlung Thiek a hringnun inzana pe ding le a nu le pa sunghai sunpui ding, tuorpui dinga hungtuhai po po in renga chunga ei Lalpa Isu Krista lunginsietna le thlamuongna um raw se. Khawtlang ni sien, kohran ni sien, insung khawm ni sien la, ka tuorpui em em cheu a. Ei hril hlak a, thina hi hmelma hnung tak ei hne ban ding chu ringtuhai a ni a. Nisienlakhawm a awlsam naw em em a. Rinum tak el, huphur tak el a ni a. A tu el ta ding khawm hin zuam um chu a ni naw nih ti ei hriet a nih. Isu Krista zara hnena chang tak ei hringna hi chieng em em a. Krista le inzawm vanrama fe ding ei nih ti ei hriet chieng hnung ngei khawm hin a tak rama pal hun a hung um phat le chu a na em em a nih ti chu a hretuhai seng ning ei ti a. Phingna ngai nawhai chun phingna umzie an hriet bek bek naw a. An na em em a, an el el hai kha zuk en an ta, an na awm de aw ti chu zuk hre thei an ta chu. Kha kha tak kha an na chang naw chun, an na tuok naw chun an hriet naw ding a ni a. Nisienlakhawm vawisun ni hin hei nen chet chet inla, a tu amani bek chu sun ta hai seng ei ni, ei nu amani, ei pa amani, ei nuhmei, ei pasal amani, ei nau amani hai, ei u reng chanpui hai amani chu sun ta hai seng ning ei ta. Thina hi dit a um naw em em a nih. Nisienlakhawm hieng kar khawm hin tirko Paula chun ei lungngai, ei beidong a, ei ṭap khawmin beiseina nei nawhai, hrim nei nawhai angin ei tuor naw a, ei sun naw a ti, ei ṭap naw a ti angin vawizan ni hin insung neituhai khawm a hring ka ti em em a, ṭap ei ti tak mitthli tlak hi chu, a hla thei a ni chun, ṭap thei a ni chun chu ṭap hawk hawk ang ding a ni hieng huna hai hin chu. A san chu ei Bible ei en khawm hin, ei mitthli hai hruk fai a ni hun, a ni, a hung ni um ding hun hai khawm hei ngaituo chun a la hla em em a nih. Bible thiem han hei sui chet chet lem chun mitthli hi tuta mithi hai an lo fena hmun, an Lalpa kuoma a chawl ta ei ti a. Lalpa kuoma mithi hai chu an chawl ta a nih. An thi char hin an thlarau chu Lalpa kuoma a chawl ta a nih. Hi hi hmun a ngei khawm hin hei en chun Thupuongsuok bung 5 bung 6-na hai kha hei tiem a. Martar hai kha an phuba, an thisen phuba chu la dingin an la khek a nih a. Kha ngaidam khan hei en a Bible thiem hai chun khi va hnuoi thar van thar siem a ni phat le, chu chu taka chun ringtuhai po po ei fe phat le hin ei mitthli hai khawm hi a hul tak tak ding chau ning a ti hi, ti khawm hi ngaidan chu um a ni chu. Chuleiin chun hi hnuoi lem hin chu mitthli hi a tla ding a ni a. A san chu ieng am a na ei ti chun tlakna hmun a ni tlat a. Mitthli tlakna hmun, beidongna hmun, hnuoi ṭawng che phur ei um a. Mitthli a tla naw thei naw ni chu. Beiseina hring ei nei naw ti nei ni loin, a hun le hmun ei tuok chun chu a tla ding hrim a ni ni ti kha hre ngei tiu a. Vawisuna hai ang dam thina ei hang tuok chu dit a um naw em em a, ieng lei am a na ei ti chun suol lei hi a nih a. Thei dan hi um em em a nih suol hi. Suol thaw dam hi a kar le hin inhawi ei ti a. Suol thaw ding dam hin lungril ngaituona dam ei hei nei hlak a. A thaw hai khawm hi a dik tak chun chu zuk thaw chakna dam hi ei nei hlak a ni chu, kar le ei mihriem mizie, ei mihriem hlui mizie hung suokin. Amiruokchu ra ṭha hrim hrim hi suok naw ni a. Chu chu lei chun suol hi thei dan um ka ti khawp el a kei. Thina ngei khawm hi Bible-in mi hril pek dan chun ieng leia um am a na ei ti chun suol leia um a ni a. Rom ziek a lem chun suol man chu thina a nih mi ti pek a. Vawizana hi lai Bible chang hmun khat char ka zuk tiem lang khawm khawm hi taksa tho nawk, mithi tho nawkna thu le inzawm a. Ei Bible Pathien thu a mi inchuktir Korinthon khatna bung 15-na thu hi a nih a. Hung tiem lam phawt ka tih. Adam-a chun mi popo an thi hlak angin, Krista-a chun mi popo sukhringin um bawk an tih. Pathienin a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Tuta ei zuk hril ang chun, thina ei ti hi ieng leia um am a na ei ti chun, a um ding hrim hi a lo ni awm naw a. Bible ei sui chet chet chun Pathienin mihriem a zuk siem khan, Adam kha a siem a, ṭha a ti em em a, suolna kai lo a nih. Suol ama khawm khan an phum bawk naw nih. Pathienin a angpui a siem a ni lei khan, a ṭha famkim a ni nih, sawisel bo a ni nih. Amiruokchu iengti ang takin am suol kha ama chun a hung lut a, suol khan a hung hne a, suola chun a thaw a, thina chu a chunga khan a hung tlung el ta am a na ti chu chieng takin ei hril thei naw a chu. Suol hi chu a tak ngei a ni a. Ieng angin hril bo tum inla khawm, ieng angin ngainep tum inla khawm, a tak ngei a ni chu. Suol man chu thina ti tak hi ei chunga tlung tlat lei hin suol hi chu hnar thei ding ei ni naw a. A tak um ngei a ni ti chu ei hriet a. Amiruokchu vawizan hin hi suol hi Suolna hi sukbo a la ni ding a nih a, hnuoi thar le van thara. Chuleiin chun Bible thiem Spurgeon niin ka hriet a, Spurgeon lem chun rangkachak khawpui mawi tak el ti hai dam, a kawtthler lungman tam taka chei ti hai dam, ringna mita ei hang suongtuo chun a van hoi ding awm de aw. A van hoi awm lawm lawm ngei. Hi hnuoia ei inhai, lirinhning dama a suksiet thei dam, annawleh thlipui dama a suksiet thei, mei dama a kang ral thei, annawleh inruhai khawma an ver pawp a, ieng anga deta ei bawlhai khawm ei muong naw a nih a. A sunga ei cheng khawma ei muong chuong naw a. Na thei ka nih a, thi thei ka nih ti ei inhriet zing a. Chuleiin chun zanhai khawm, kawthai khawm ei kal hlak a nih a. Ieng anga huoisen khawm, kawt kal loa zal khawm ei um ngai naw nih. Tukverhai khawm ei kal vawng a. Gate neihai lem chun gate pui ei kal a, chu zoa kawt khar pui ei kal a, chu zoa tukverhai ei kal a, chu zoa chun thosilen ei la inzar khum nawk a nih a. Ei hei ṭit dan, ei hei muong naw dan char char chu. Ieng angin suolna le natna thinahai hi ngaituo pei naw inla, ṭi hin chu ei thlan hmang zing chu nih a, a san chu ieng ang am a na ei ti chun, hi hnuoia ei umna hi muongna ding hmun hrim hrim a um naw ni chu. Thlan hmangsan thei hlak a ni si naw a. Nuom a leia zuk thi el thei hlak ei ni si naw leiin, rinum harsa hi ei ti em em a. Thi el thei ka nih, na el thei ka nih ti hi inhriet zing leiin, muong lo hin ei um a. Ei nun hi a beidawng a, an chawm chawrh a nih. Van tieng ei en le char hin ei inthuom met thei a ni nih. Chuleiin chun ei Bible chun Isu Krista ei hringna, mi pakhat suolna leiin thina chu hung tlung a, mi pakhat felna leiin hringna, chatuon hringna ei changna tieng pang hi ei ngaituo dingin vawizan hin ei nuom a nih. Isu Krista ringtuhai ei ni chun, mihriem hi Bible thiemhai chun hmu thei tawk thei le hmu thei loa indin ei nih an ti a, chu chu dichotomy an ti a, mihriem hi ṭhe hnia ṭhe a nih. A ṭhen chun pathum an ti a, a ṭhen chun pathum neka tam tihai khawm an hril a, a ieng ieng khawm lo ni sien la, hmu thei le tawk thei le hmu thei loa siem ei ni a. Mi a thi char hin, taksa a thi char hin, chu chu tawk thei le tawk thei lohai chu an ṭhe a. Tawk thei chu hi hin a um zing ta a. Eini ringtuhai chu ei inphum a. Thonawkna nghakin a um a nih, tlana, pil hnuoia. Amiruokchu mi ei thi char hin, tawk thei lo pa, thlarau ei ti tak pa chu Isu Krista a ringna neituhai ni chun Lalpa kuoma a chawl a. Thonawkna ni nghakin a um a nih ti ngei ti. Chuleiin chun ringtuhai ei tinzawn tak chu rapture a hung ni ta a. Rapture-a chun ieng am a na tlung ding ei ti chun, Isu Krista hung nawk a ta van sum lai hin a mi thienghlimhai lawr dingin hung a ta. Chu chu pha le chun ieng am a na tlung ding? A thi tahai kha tho an ta ti ni. Chu chu ieng am a na tho ding pa chu taksa kha a tho ta ding a nih. Taksa kha tho a ta. Tuta thlarau, ei thlarau, ama kuoma lo chawl tahai le khan a lan zawm nawk ding a nih. Chu chu taka chun a famkimna ei ti, ei sandamna ei tlung ding a nih a. Chu chu ei ringna hring, ei beiseina hring chu ni nih. Chu chu beiseina hring ei nei lei chun, hnuoia hin ṭapin inrum inla khawm, nakie le ei hun tawng ding, ei nun tawng ding, a la famkim ding tieng pang chu ei ngaituo phat le chun, hlimna ei nei thei a nih. Nakie ta in neituhai an hung hril ta ang khan, hi khawvela chu mi hi ei hei thi a, inhmu nawk ta der lo dinga ei hei ṭhe sawng el ding chu ei zuk ngaituo phat chun a na ei ti em em a ni chu. Tuhin hmun hla tak ei um a, kum tam tak inhmu ta lo hnunga ei um ni khawm lo, a lo um ni khawm a. Chawl amanihai hung um a ta, Christmas amanihai la zuk inhmu nawk ei ta ti beiseina ei nei khan, ei ngainahai khawm kha a zuk suk nep ang khan, tuta ei la inhmu khawm nawkna ding hun, inṭhe um nawk ta lo dinga ei la inhmu khawm nawkna ding hun, Isu Krista ke bula ei la intuok khawmna ding huna hin a famkimin ni tang a ta chu chun, chu chu taka inhmu nawkna ding hun ei ngaituo phat phat le chau hin, van lawmna ei ti tak chu, thlamuongna ei ti hi ei nei thei chau hi a nih a. Chu chu ni naw chun chu, tuhin chu thina hin a mi del ne a nih a. Pathienin mihriem kuoma chun i fak ding a ni naw, i fak chun i fak ni la la i thi ding a nih a ti a. Thu awi ta naw a, mihriem chun a fak a, a fak ni la la chun a thi ta nghal bawk a nih. Chu chu thina chu thlarau thina a nih a. Thlarau thina Adamin a tuok zo khan, ieng chen am a dam a ti chu ei hriet naw nih. Amiruokchu kum 930 lai kha a dam niin ei hriet a. Kha khan Adam kha thi nih. Chu umzie chu ieng am a na ti chun, thlarau thina a tlung nghal a, taksa thina chu chu kum za tam tak hnungin a tlung nawk a ti ngei ti. Chu chu zoa chun, ieng am a na a la chi um tak pa chu chatuon thina kha a nih a. Adam kha vanram a kai am a kai naw am ti chu chieng takin ei Bible-a inthawkin ei hriet thei ta naw nih. Nisienlakhawm, Adam-a inthawka ei hriet thei chu ieng am a na. Pathienin i fak ding a ni naw ti a, a fak char khan thlarau thina Pathien le inṭhena kha tlung nghal ta nih. Chu chu ni chu. Chu chu zo chun taksa thina tlung a. Hi ei ṭi tak pa ding chu ni ta naw nih, eini ringtuhai chun. Taksa thina hi a la tlung ding a nih. A tlung mihriem ta dingin voi khat thi ruot a nih ti a. Chu chu zo chun rorelna ti a. Hi hi a tlung naw ni khawma rapture ei nghak tlung a ni lem chun hi taksa hi sukdanglamin um a ta, mit khap kar loa sukdanglamin um a ta. Ropui naw tak a la tuta ei tlawm lai taksa hi ti ngei ti. Ropui taka kei tho dinga um ang khan sukdanglamin um ta ding a nih. Enok hai dam, Elija hai dam a hringin van an kai ei ti a. An dik, Bible-a khawm ei hmu nih. Amiruokchu hi hi taksa hin a vanram a hlu thei naw tlat ding a ni chun chu, ieng am a ni tak chu Pathienin a lo naw chun chu chu, anni khawm kha vanrama an kai el dan khawm naw ni hi hnuoi taksa hin. Leiin chun Pathienin iengtin am a thaw a, kei ka lo ngai dan chun, rapture huna dama lo la umhai, thina, taksa thina intem lohai sukdanglam an um ding ang khan Pathienin sukdanglam a ni el naw ding am a ni, anni khawm vanram an kai ding a ni si chun ti kha ni a. Chuleiin chun Pathienin mi siem a ni a, ama angpuia ei ropui em em a, ei taksa khawm hi ngai ropui em em a nih. Iengma loa a ni naw ni chu, a san chu Isu Krista a tho nawk khan taksa putin a tho nawk a ni a, famkimna kha tuok a nih. Kha lei khan eini khawm kei tho la ni ngei ta, Pathien kuoma ropuiin chatuonin ei la leng ding a nih a. Chu chu ei beiseina hring, ei thlamuongna ding a nih. Chu chu amiruokchu Isu Krista ringna neia, Isu Krista hringna neituhai chauin chu chu beiseina hring chu ei chang ding a nih a, ei ta ding a la ni ding a ni leiin. Vawizan ni hin tlambung tuolhai chu tuhai am an na ti chun Isu Krista ringna zara hringna neituhai hi thlamuongtu ding ei ni, thlamuong ding ei ni a, thlamuongtu dinghai khawm ei ni a nih. Chuleiin chun ei hamṭhatna hi ngaituo thar nawk ei tiu a, thina hi ei tawpna ding a ni naw a, thina khela hin ei ta dingin ram ropui chan ṭha, ei ropuina ding chu a la hung tlung ding chau a nih ti hi hre thar nawk dingin vawizan ni hin ei hin dit a nih. Pathienin ṭul le ṭha ti angin a thu tawite hril chu ei renga chana mal mi sawm pek raw se. La mipui nei renga mi rinsak ei ta. Chu chu, intienga sunna program hmang tawpna ding tak ding a ta. Hla ei sak zo a, ei hun neituin malsawmna hrilin, program khar pek a ta, chu hnunga chun lai hin procession ei ta. Khawvel thilhai chu pei lo. Khawvel ni hi a bo pha le. Na ke leiin inhawi a. Mi thienghlimhai lengna rama. Van ina cheng ei ti. Chatuonin inhawi ropui a. Harsatna beidongna tuok hlak inlang khawm, nang kan kuoma um zing, Immanuel. Kan hadamna, kan thlamuongna, kan himna, kan iengkima kan iengkim i ni leiin kan lawm em em a Lalpa, vawizan ni, vawituk ni hai khawm hin i mi umpui ni ti kan hriet leiin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Mitin hmu thei naw inlang che khawm Lalpa, kan kuoma hin i um a nih ti hi kan hriet a. Hi hi hmuna i mi umpui chau ni loin Lalpa, mi ṭhuoi pei ta vanram mawi taka in ropui chun mi la ṭhuoi khawm vawng ding a nih ti kan hriet leiin kan lawm em em a, lawmthu kan hril che a nih. Nisienlakhawm hi hnuoia hin Lalpa, suol leia thina hai, natna hai la um leiin, vawizan vawituk khawm hin Lalpa, thina leiin Lalpa, kan lungngai a, kan beidong a, mitthli hai khawm a la tla a nih. Chuleiin chun Lalpa, Thlarau Thienghlim ṭhangpuina le i hnemna, i pawlna kan ngai a nih. A bik takin hi Pu Vanzairem hai sungkuo, a nuhmei le nauhai ta dingin kan ṭawngṭai a. I thilthawtheinain inthuom rawh Pa. I Thlarau Thienghlimin pawl la. I van thlamuongna chun hung thlamuong dingin kan hung ngen che a nih. Mihriemin thlamuongna le Lalpa, mihriemin hnemna hi chu sawt a dai nawh. Iengkhawm a thaw thei bawk nawh. Nisienlakhawm Thlarau Thienghlimin i hung ṭawng chun, an kuoma thu i hril chun Lalpa, thilthawtheina neiin um an ta, huoisenna neiin um an ta, thlamuongna indik taka Lalpa Isu Kristain, khawvelin a pek ang ni lo ka pek cheu a ti hi neiin chang thei an tih. Chuleiin chun Lalpa, hi hi i lunginsietna an ta dingin kan ngen pek, kan ṭawngṭaina hi mi lo ngaithla pek dingin kan hung ngen che a nih. Mithi ngaina hai chu um ngei ta, nisienlakhawm hienghai hin Lalpa i hmel inhlitir naw sien la. I ropuina le i hmangaina inthukzie, an sangzie, lienzie chieng nawk zuol an hriet theina dingin malsawmin um raw se tiin an ta dingin lunginsietna kan ngen a nih. Chun Lalpa, kohran ni sien la, khawtlang ni sien la kan ṭawngṭai pek a. Malsawmna tam takin nangin ṭhangpuiin ṭhuoi pei la. Ringum taka i ta dinga hringa, hi khawtlanga hin i hming ropui chawimawi a um theina dingin malsawmna intluntir dingin kan hung ngen che a nih. Tuhin Lalpa, thlan tieng hai khawm fein program hai khawm kan la nei a. Kan hma ṭhuoi sunzawm pei dingin kan hung ngen che a. Iemani tia Lalpa, ṭawngkam hai dam, lungril um dan hai dam ni sien la, i dit naw zawng kan lo thaw pal um chun mi ngaidam bawk dingin kan hung ngen che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Pathien Thlarau Thienghlim pawlna keiṭhuoina ditum taka chun ei renga chung hin a thara sukpungin hung um pei raw se. tlan hmunhai chen Pathienin mi hei ṭhuoi tlung ta, in tieng program-hai khawm ṭha taka hmang zo theiin, vuina hun serhai hei hmang mek theiin ei hang um hi a ropui a, ei Pathien zar ei zo an ti ei hrietin, hmasan ei Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Amen. Korinth hnina bung 5-na chang bula zuk tiem ka tih. Ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, vana in kuta bawl lo kumkhuoa um zing ding Pathien in, a Pathien kuoma in nghet chu ei nei ti ei hriet si a. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, vana in kuta bawl lo kumkhuoa um zing ding Pathien kuoma in nghet chu ei nei ti ei hriet si a. Tirko Paula'n a hang ti hi a ropui ka ti khawp el a, hei naupa, unaupa, tupa Emmanuel thina thu khawm hin ei ngaituo a, dam lai khan Guwahati a naw leh dawi henga kuta bawl in sawt naw tea se el thei, zan khat ni khata sukse el thei in kuta bawla cheng a ni a. Hi vawisun, vawizan hi a thi nia inthawk ta khan chu kuta bawl lo in ropui tak el Pathien kuoma in nghet chu ei nei a nih ti hi ei hang hriet a, chu in chu ama khawm pan dingin a lo hei fe ta a. Chuleiin eini dama la umhai khawm hi ei in lum ei ti ei ngai em emhai khawm hi ei la zamsan ding a ni a. Lal Solomon chun nisa hnuoia thil umhai po po hi tep lo el a nih a ti a. Chuleiin ei hmabak ringtuhai ei fena ding ruok hi chu chu chatuon a tawp el ta lo in ei nei khawm hi thlipui ruopui suksiet el thei ni ta lo, ṭek i denga se el thei khawm ni ta lo, ieng ang ralthuom khawma sukse thei ta lo, Pathien kuoma in nghet neituhai ei ni lei hin ei vang nei em em a nih. Chu hmun tlung ding chun hi ei tisa le ei thisen hin chu ram chu a hluo naw ding a ni leiin thi hi a la ṭul a nih. Chuleiin a lo thi tahai khawm hi ei Bible chun a in a ti a ni a. Hei naupa Emmanuel Lalneitluong khawm hi a in anga ei Pathien thu chun a hril a, nakie le a la tho nawk ding a nih a. Ei Pathien mi thienghlimhai lawr dinga hung huna chun a ringtuhai chu ropui taka la tho ding ei nih ti hi in ropui tak hluo dingin rangkachak khawpuia lut dingin Lalpan a mi la ṭhuoi khawm ding a nih ti hi lawmten ei suklang ni sien la, Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Le hi Krista ei unau dit tak Emmanuel Lalneitluong Lalpan tho nawkna a i ruot chu hun chu a tlung pha a, tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui. Amen. Ṭawngṭaina nei ei ta. Chun ei hun ei hmang zo ding raw se. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, lunginsietna thar a thar min dawng tir a, hi bik tak elin Varzairemhai nupa kara rila ra rochan hlu tak el Emmanuel Lalneitluong chu zani lai khan Lalpa hi Guwahati hmuna ruolhai lai an tu insilna hmuna inthawka Lalpa ama khawm a hringnahai lo chan tain um sien la khawm, hi a taksa Lalpa hi Guwahati hmuna inthawka ṭha tak ela hi inhai la hung tlungin le tlan hmuna khawm vuina hun serhai ṭha taka kan lang hmang thei hi a ropuiin lawm kan ti tak zet, lawmthu kan hril che a nih. Amiruokchu Lalpa hi a nu a pa, u le nau, pi le puhai khawsawt le beidawng takin an um a nih ti hi kan hriet a. Chuleiin Lalpa, nang chu khawlai hmuna khawm um i nia, omnipresent i nina chu hi Emmanuel um nawna a inlang loa, Thlarau Thienghlimin nangin hung uop a, an insunga khawm ni sien la, khutienga rang a nihai a umna hmun tienghai khawm ni sien la, nangin thlamuongna thar tak ela i thlamuonga hrietthiemnahai le nei a, Lalpa, hnung tienga thil umhai chu theinghil a, Hma tienga thil umhai chu banin i ti ang khan, an hma tieng ding an khawsakna ding tienghai khawm ngaituo a, thil hnung tieng ngaituona hin umzie a nei naw zie hai khawm inhriettir a, nangin thlamuonga umpui tlat dingin i lunginsietna tharin kan ngen che a nih. Hi vawizana hi laia vuina hun sera ṭhanghai po po ni thutak kan ei suklang angin, Lalpa, hi kan umna hnuoia inhai hi a ṭiek thei a nih a, ni khat zan khata sel thei vawng a nih a. Amiruokchu i nauhai kan umna dinga i mi buotsai pek ruok chu chatuona innghet, nangma kuoma um hi kan nei a nih ti hi kan ei hriet hin lawm kan tiin lawmthu kan hril che a. Chu changtu dinghai kan nih ti hi inhre a. Vawizan khawm hin Lalpa, chu ram chu hi lai hmuna umtuhai po po khawm hin changa innghet a chun, in ropui tak kuta bawl lo ina kan reng ela inlawi thei dingin i ṭhangpuina i lunginsietna tharin kan ngen che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna keiṭhuoina ditum tak ei renga chunga tharin hung tlung pei raw se. Amen. Min chawltir.